Duerch d'Corona-Kris han d'Sportsveräiner duerch d'Verléierer va ville Lizenze massiv gelidden. Sport ass awer, wéi mer all wëssen, e Schlësselelement fir d'Gesondheet an d'Wuelbefanne van de Mënschen, souwuel fir Fräizäit an och Amateursportler, wéi och fir déi professionell Athleten. Fir de Sport hei am Land erëm ze beliewen, sinn d'Veräiner op d'Basis agewisen. Si brauche Mëttelen, fir Lekt aanzezéien an hinnen de Wonsch ze ginn, sech an de Veräiner anzeschreiwen. Do ass dann d'Iddi opkommen, fir eng Licence unique anzeféieren. Dem COSL no wier dat awer, giff dat awer kee Sënn maachen. An duerfir meng Fro un d'Regierung, Wéi ass d'Regierung zu där Iwwerleeung agestallt, vun enger Licence unique fir Lekt, déi sech an de Veräiner wëllen aschreiwen, anzeféieren, fir domadden och de Sport erëm attraktiv, méi attraktiv ze maachen, dat no 3 Jor Corona-Kris? An dann hätt ech nach eng puer aner Froen, well verschidden, dat wier dann déi zweet, well verschidden Doktere mat där spezieller Qualifikatioun nëmmen däerfen de Médico-sportif maachen, bréngt dat deels laang Waardezäit mat sech. An duerfir wier och hei meng Fro an d'Regierung, wann en Accord géif fonnt ginn, oder wéi och ëmmer deen ausgesäit, de Veräiner d'Mëttelen ze ginn, fir dee medezinesche Rendez-vous selwer ze maachen oder méi schnell ze maachen. An dann eng aner Fro ass, bei de Pupillen a bei de Bambini, dat wëllt soen de Sport ënner 10 Jor, do geet den Avis vun engem, mä den Avis vun engem Dokter dar, vun engem Hausdokter, fir datt ee Sport kann dreiwen. Wier et nit vläicht och eng Iwwerleeung, deen Alter e bëssen eropzesetze vun 10 op soe mer 13 oder 14 Joer, well ech mengen, ech gesinn et jo bei eis am Foussball, déi meescht komme bis 13, 14 Joer an dann huet een e bëssen eng Tendenz, datt een ëmmer manner Lizenzen huet. An deem Sënn do wier dat vläicht eng Vereinfachung vun der Saach an ech géif Iech elo schonn, Här Minister, Merci soe fir Är Äntwert. Merci, Här Engelen. Den Här Sportsminister Georges Engel huet d'Wuert. Merci, Här President. Merci och dem Jeff Engelen fir déi Froen. Et sinn der dräi. Zu der éischter, dat ass déi vun der Licence unique. Do ass et esou, dass mer an enger vun den éischte Reuniounen, déi ech mam COSL hat, déi Iddi do lancéiert hunn. An den COSL huet och du mat de Verbänn an och mam Sportslycée un deem dote Sujet geschafft. An et gouf dunn en Aarbechtsgrupp gegrënnt, wou dann och intensiv probéiert gouf, fir eng Léisung do ze fannen. D'Problematik, déi huet sech allerdéngs méi komplex Duergestallt, wéi se am Ufank vläicht op den éischte Bléck een dat konnt mengen. An duerfir hu mer och aus de Konklusiounen gezunn, déi de System u sech elo ze loossen, wéi en elo ass. Well den Aarbechtsgrupp huet festgehalen, datt mir am Moment, esou wéi et elo ass, schonn u sech eng Licence unique Hu fir d'Equippesportaarten, do ass dat elo schonn, do ass dat elo schonn esou machbar, dass dat, wat am Aarbechtsgrupp erauskoum, also virun allem d'Equippesportaarten, déi ginn, do géif esou eng, pardon, ech hu mech giert, Licence unique bei den Equippesporte géing et Problemer maache fir se, fir se ze, fir et ze maachen. Pardon, ech hu mech, ech hu mech do giert. Datt et also duerfir schwiereg wär, fir dat, fir dat ëmzesetzen. An dofir ass dunn am Einvernehme mat deenen, mam COSL, mat de Verbänn a mat dem Sportslycée gesot ginn, datt mer de System esou wéi e lo ass, mat der Licence wéi e lo ass, géinge bäibehalen an net un eng Licence unique goen. Wat de Medico ugeet, do ass et esou, datt mer effektiv elo vill Retarden hu sech ëmmer accumuléiert. Dat war natierlech och domat deem geschëlt, datt während dem Covid kee Medico konnt an där normaler Form Stattfannen an duerfir hu missen eng Rei vun Lizenzen no op dat Joer gemaach ginn, wou se konnten de Medico erëm maachen. Do hänkt et dono nach un engem Logiciel, dee soll ausgeschafft ginn. Mee wat virun allem awer elo, mengen ech, de Veräiner entgéintkënnt, dat ass, datt se ab dem September bei dem Guichet unique, bei Guichet, via MyGuichet sech kënnen aloggen an do kënne kucken, wéi eng Disponibilitéiten datt do sinn an dann och d'Rendez-vousen esou kënne froen. Dat erliichtert de Veräiner et awer wesentlech fir ze kucken, do hu mer, do sinn nach Plaze fräi. Natierlech kënn et sinn, datt se dann net an deen nächste Medico. deen am nootsten ass, mee vläicht e bësse méi wäit musse fueren. Mee do kënnt awer da sinn, datt se dann eng Plaz fräi kréien, fir da kënne bei den, bei den, an de Medico ze goen. Dat ass wéi esou den, Der kennt dat all, den Doctena-Service, voilà. An dat ass ähnlech op déi, op déi, op déi Aart a Weis do och opgebaut. Dat ass u sech eng, eng administrativ Vereinfachung. Da muss een och soen, datt de Medico, deen, dee fonctionnéiert no engem, also nom Prinzip, no de Regele vun engem groussherzogleche Reglement. An do mussen dann alleguerten d'Sportler duerch deen, duerch deen, duerch deen Check, déi eng Competitiounslizenz wëllen hunn, wat och richteg ass, well et ass geféierlech, a gewëssene Konditioune Sport ze maachen, an ass et besser, et kritt een dat virdrun gesot. Mir kennen alleguer déi Fäll, déi sécherlech vu ganz grousse Sportler awer um Terrain gefall sinn, ëmgefall sinn an op eemol dout waren. Dat ass eppes, wat mer jo absolut mussen evitéieren. An dat kënn, Häerzfeelere kënnen awer dann fréi do, fréi do erkannt ginn. A konkret ass et esou, datt Kanner, déi 2016 gebuer goufen, egal ob den éischte Januar oder den 31. Dezember, also an där Zäit, musse fir de Medico an de Medico goen, wa se wëllen un de Competitiounen deelhunn. Allerdéngs si mer umgaangen, eis Gedanken ze maachen, wéi mer och do déi verschidde Plazen, déi et scho ginn am Moment, wou Kanner ënnersicht ginn, wéi zum Beispill an der Schoulmedezin, do ginn d'Kanner alleguerten och net all Joer, mee vor gewësse Joeren, och ënnersicht, ob een do net kënn eng Combine maachen tëschent der Schoulmedezin, natierlech mat der richteger Ausbildung fir den Dokter, an der, an dem Medico, dass een do ka soen, ma dat wat do scho geschitt ass, dat muss dann net onbedéngt nach am Medico kënne gemaach ginn, dass een do eng, en Dégorgement eben da kritt, wat den, de Kanner dann sécherlech och entgéint kann ginn kommen. Voilà.